Kardom Karbi Anglong, pini lam arjan ke alo, non kimi alun karjan, alun karjan amen ke alo, Nang Nidung Avede, Nongklar Film Production pen pon alun karjan ilitum prapjin pen langno idapprang po labangso alun karjan. Lasi pini labangso alun karjan komatsi chepajan ik ma, ilitum labangso lam arjan pen nangton lang iklonang. To tangte, a video le start iklonang. Labangso alun karjan ason chepajan te iklongpo, kachetang klong chepajan abangphu bangphi atum, alangtum men Thare Joyram Bey lapen Sami Mirbin Teronpi, alangtum aphan ilitum labangso alun karjan along ason chepajan ilitum thek iklongpo. Nang Nidung Avede, labangso alunjir kelun ik abangphu amen ke kachetang klong auto tempo kelun abangphu, alangli men Rajiv Milik, alangli ase pensi ilitum labangso alunjir mate alun karjan atum arju iklongpo. Lapen labangso alun karjan aphan mohor klemdun mate cinematographer abangphu amen ke Montu Kro. Labangso alun karjan mate video album ilitum prapjin pen YouTube achetai along mate Nongklar Film Production along YouTube channel along itum langno idapprang po, lasi ilitum full alun karjan ilitum chonghong ting nangkelang longji aphan. Nang Nidung Avede, labangso alun karjan along chepajanji atum Joyram Bey lapen Mirbin Teronpi, alangtum labangso alun karjan chepajanji chelongji ma chelongle, nanglitum comment box along token nangpachini iktha. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachetang klong a-video mate actor actress a-video along kerte, nangtum Insect Channel usan sora pinon, pini lam arjan lasi kangtonlo, kurvangthu.